ሰላም እንዴት ናችሁ የዩቲዩብ ቤተሰቦች በዛሬ ቲዩቶሪያል ከኢንክሉሲቭነስ ኮርስ ቻፕተር 1 የተውጣጡ ከ50 በላይ ጥያቄዎችን አብረን እንሰራለን። እኚህም ጥያቄዎች በተለያዩ ጊዜያት በአራት ዩኒቨርሲቲዎች የሜድ ኤግዛም ጥያቄዎች የነበሩ ናቸው። ከኚህም ውስጥ በጣም ሪሌቫንት የሆኑትን መርጬ በዚህ አይነት መንገድ አዘጋጅቼላችኋለሁ። እናንተም ለብዙ ተማሪዎች ይህ ቪዲዮ እንዲደርስ ሰብስክራይብ፣ ሼር እና ላይክ በማድረግ እንድታበረታቱኝ እጠይቃችኋለሁ። ኦኬ ይህ የኤግዛሙ ከቨር ፔጅ ነው። ይህን ከቨር ፔጅ በደንብ አድርጋችሁ ማየት አለባችሁ ማለት ነው። ደን እዚህ ጋር ስማችሁን አይዲ ነምበራችሁን ትጽፋላችሁ። የምትማሩበትን ዲፓርትመንት እዚህ ዳሽ ላይ ትጽፋላችሁ ማለት ነው። ደን የኤግዛሙ ጀነራል ዳይሬክሽን በዚህ አይነት መንገድ ይሰጣችኋል። እያንዳንዱን ማንበብ መቻል አለባችሁ። ቀጥታ ወደ ጥያቄዎች እንገባለን። ፓርት 1 true or false አይተሞች ናቸው። The instruction is write true if the statement is correct and false if it is incorrect on the answer sheet only ይላል። ይሄን ኢንስትራክሽን መከተል መቻል አለባችሁ ማለት ነው። የመጀመሪያ ጥያቄ as impairment is a physical construct whereas handicap is a functional construct ይላል። የዚህ ጥያቄ መልስ false ነው ማለት ነው። ምክንያቱም impairment is a physical construct whereas handicap is a functional የሚለው ትክክል አይደለም። handicap is a social construct። ምናልባት ለዚህ justification ሰጣችኋለሁ። here impairment is a physical construct, disability is a functional construct and handicap is a social construct. okay ስለዚህ ጥያቄውን false ያደርገዋል ማለት ነው። okay ሁለተኛ ጥያቄ People with disabilities may experience handicap regardless of their disabilities because of other people's negative attitude. ምንድነው ያለው ጥያቄው? አንድ የአካል ጉዳት ያለበት ሰው ዲስኤቢሊቲ ባይኖርበትም የሌሎች ሰዎች ኔጌቲቭ አቲቲዩድ ሃንዲካፕድ ያደርገዋል ይላል። therefore this answer is true። ከዚህ የምትረዱት ምንድነው? የሰዎች ኔጌቲቭ አቲቲዩድ ሰዎችን ሃንዲካፕድ ያደርጋል። The third question, the way society views the disability restricts the individual's ability. This is also true. ያንድን የአካል ጉዳተኛን ኤቢሊቲ ሶሳይቲው ቪው የሚያደርግበት መንገድ ዲተርማይን ያደርጋል ይላል። therefore society ማተር ያደርጋል which is true። አራተኛ ጥያቄ gifted and talented children are not considered as children with special needs ይላል። this is false because gifted and talented children የሚባሉት ልዩ ድጋፍ የሚሹ የማህበረሰብ ክፍሎች ናቸው። ምክንያቱም ስፔሻል የሆነ ጊፍት ያላቸውን ልጆች ሳፖርት ካላደረግን እንደየፍላጎታቸው ትሪት ማድረግ ካልቻልን በቀላሉ አፌክትድ የሚሆኑ ኢዚሊ ሃርምድ የሚሆኑ የማህበረሰብ ክፍሎች ናቸው። therefore they are a vulnerable population ማለት እንችላለን። ለዛ ምላሹ ፎልስ ነው ማለት ነው። አምስተኛ ጥያቄ all impairments are permanent. okay the answer is false ምክንያቱም impairments may be permanent or temporary. sometimes it may be progressive or regressive. ስለዚህ ሁሉም impairment permanent ናቸው የሚለው ትሩ አይደለም ማለት ነው። ስድስተኛ ጥያቄ a disability exists when impairment limits a person's ability to perform a certain task. the answer is true. this is true because okay አንድ ሰው አንድን ቦዲ በማጣቱ የተነሳ ኢምፔርመንት ይፈጠራል። ይሄ ኢምፔርመንት ደግሞ ያ ቦዲ የሚሰጠንን ፋንክሽን ሊሚት ያደርገዋል። ይሄን ዲሴቢሊቲ ብለን እንጠራለን ማለት ነው። ኢምፔርመንት ሊሚትስ a person's ability to perform a certain task ሲሆን ዲሴቢሊቲ ኤግዚስት ያደርጋል ማለት ነው። ሰባተኛ viewing each person as a unique individual is characteristics of inclusive society. okay አንድን ግለሰብ as a unique individual ማየት የኢንክሉሲቭ ሶሳይቲ ካራክተሪስቲክስ ነው ይላል። the answer is what? true ምክንያቱም በአካታች ማህበረሰብ ውስጥ ሁሉም ሰው ዩኒክ ነው የተለየ ነው ተብሎ እንደየሰው ፍላጎት ሪስፖንስ ይሰጣል ማለት ነው። therefore this is one of the characteristics of inclusive societies. question number 8, early identification of child's disability will make child's difficulty more severe ይላል። early identification የአንድን ህፃን ልጅ disability more severe ያደርገዋል ይላል which is false because የአንድን ህፃን ልጅ disability early identify ካደረግን early treatment ስለምንሰጠው difficultyውን more severe አያደርገውም። okay
ይሄ ጥያቄ ፎልስ ነው ማለት ነው። Question number 9, a congenital disability is more likely to cause a negative response and reaction than acquired disability ይላል። ኮንጂኔታል ዲስኤቢሊቲ ማለት አንድ ህፃን ልጅ ይዞት የሚመጣ ወይም ይዞት የሚወለድ ዲስኤቢሊቲ ሲሆን አኳየርድ ዲስኤቢሊቲ ማለት ደግሞ አንድ ህፃን ልጅ ከተወለደ በኋላ በተለያዩ አይነት መንገዶች የሚመጡ ዲስኤቢሊቲዎች ናቸው። ስለዚህ ይሄ ጥያቄ እያለ ያለው ኮንጂኔታል ዲስኤቢሊቲ ሞር ኔጌቲቭ ሪስፖንስ ኤንድ ሪአክሽን ያመጣል ከአኳየርድ ዲስኤቢሊቲ ጋር ሲነጻጸር ይላል። እንደዚህ አይነት ጥያቄዎች ኮንፊውዚንግ ኩዌስችንስ ናቸው። ምክንያቱም አንዳንድ ሊትሬቸሮች ኮንጂኔታል ዲስኤቢሊቲ ኔጌቲቭ ሪስፖንስ ኤንድ ሪአክሽን ያመጣል፣ አንዳንዶቹ ላይ ደግሞ አኳየርድ የሆኑ ዲስኤቢሊቲዎች ሞር ኔጌቲቭ ሪስፖንስ ኤንድ ሪአክሽን ሊያስከትሉ ይችላሉ ይላል። እንደዚህ አይነት ዲቤቲንግ ኢሹ የሆኑ ጥያቄዎች በትሩ ፎልስ ላይ ባይመጡ ጥሩ ነው ማለት ነው። ምናልባት ይህን ቱቶሪያል የምትከታተሉ የኮርሱ መምህራንም እንደዚህ አይነት ጥያቄዎችን ባጠይቋቸው ይመረጣል፣ ይመከራል። ይልቁንስ እንደዚህ አይነት ጥያቄዎችን በኢሴይ ታይፕ ማምጣት እንችላለን። ኮንጂኔታል ዲስኤቢሊቲ ምን ሲሆን ነው ኔጌቲቭ ሪስፖንስ እና ሪአክሽን ሊያመጣ የሚችለው? አኳየርድ የሆኑ ዲስኤቢሊቲዎች ምን ሲሆኑ ኔጌቲቭ ሪአክሽን እና ሪስፖንስ ሊያመጡ ይችላሉ የሚለውን ጥያቄ መጠየቅ እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ የዚህ ጥያቄ ምላሽ የለውም። ኦኬ፣ 10ኛ ጥያቄ if environmental problems are addressed impairment may not lead to disability ይላል። አንሰሩ ትሩ ነው። ምክንያቱም በአካባቢዎች ላይ ያሉ ቻሌንጆች ቤሪየሮችን ሪሙቭ ማድረግ ከቻልን ኢምፐርመንት ዲስኤቢሊቲን ላያመጣ ይችላል። ኦኬ but this question also can be very confusing ምክንያቱም እንደዚህ አይነት attitude according to social model of disability this is true but according to medical model of disability this may not be true። ስለዚህ እንደዚህ አይነት ጥያቄዎችም በትሩ ፎልስ ላይ ባይጠየቁ ጥሩ ነው ብዬ አስባለሁ። 11ኛ ጥያቄ a voice disorder is the abnormal production of speech sound። ይህ ጥያቄ ፎልስ ነው ማለት ነው። ምክንያቱም the abnormal production of speech sound is called articulation disorder። እዚህ ጋር ጀስቲፊኬሽኑን ጽፌላችኋለሁ። ስፒች ኢምፐርመንት በሶስት ከፍለን ማየት እንችላለን። የመጀመሪያው አርቲኩሌሽን ዲስኦርደር፣ ሁለተኛው ፍሉዌንሲ ዲስኦርደር እና ሶስተኛው ቮይስ ዲስኦርደር በመባል ይታወቃል። ስለዚህ አርቲኩሌሽን ዲስኦርደር ማለት ምንድነው? it is the production problem an error in the production of speech sounds። ኦኬ የስፒች ሳውንድ ፕሮዳክሽን ፕሮብሌም አርቲኩሌሽን ዲስኦርደር ነው እንጂ የቮይስ ዲስኦርደር አይደለም። voice disorder ምንድነው? voice disorders are problems with the quality or the use of one's voice resulting from disorders in larynx ነው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ጥያቄ false ነው ማለት ነው። 12ኛ ጥያቄ learning disability is primarily caused by mental retardation ይላል። the answer is false ምክንያቱም ለርኒንግ ዲስኤቢሊቲ ከሌሎች ዲስኤቢሊቲ የሚመጣ ፕሮብሌም ሳይሆን ራሱን የቻለ የዲስኤቢሊቲ አይነት ነው ማለት ነው። ኦኬ እንደዚህ አይነት ጥያቄዎች በተደጋጋሚ ይጠየቃሉ። ስለዚህ ለርኒንግ ዲስኤቢሊቲዎች ከሌሎች ዲስኤቢሊቲ የሚመጡ የለርኒንግ ቻሌንጅ ማለት ሳይሆን itself is a disability። ኦኬ የኛውን ማወቅ መቻል አለባችሁ። ኦኬ 13ኛ ጥያቄ hearing impairment has a direct effect on motor development. the answer is true። 14ኛ ጥያቄ hard of hearing is a term used to describe a person with a total non-functioning of sense of hearing ይላል። this is not correct, it is false። hard of hearing total non-functioning ሳይሆን partially የመስማት ችግር ነው። እዚህ ጋር deafness ቢሆን ይሄኛው true ይሆናል ማለት ነው። deafness is a term used to describe a person with total non-functioning of sense of hearing ነው። እዚህ ጋር hard of hearing ስለምል false ያደርገዋል ማለት ነው። therefore the answer is false። 15ኛ ጥያቄ the extent to which children can be said to be vulnerable is uniform at every community ይላል። the answer for this question is false ምክንያቱም the extent to which ሰዎች vulnerable የሚሆኑት በሁሉም ሶሳይቲ ውስጥ ዩኒፎርም አይደለም። ኦኬ በአንድ አካባቢ ላይ vulnerable የሚሆን ሰው በሌላ አካባቢ ላይ vulnerable ላይሆን ይችላል። ተጋላጭነት ዩኒፎርም አይደለም ማለት ነው። therefore the answer is false። 16ኛ ጥያቄ down syndrome is a condition in which a person has extra chromosome ይላል። the answer is true
ኦኬ 21ኛ ክሮሞዞም ደብል ስትሆን የሚመጣ የዲሴቢሊቲ አይነት ነው ማለት ነው። therefore ዳውን ሲንድሮም ማለት it is a condition in which a person has extra chromosome. okay, the answer is correct. Question number 17, learning disability can be cured ይላል። the answer is false. learning disability cannot be cured, but through the treatment በመስጠት learning disability መቀነስ እንችላለን እንጂ ኪውር ማድረግ አንችልም ማለት ነው። okay, it is a lifelong challenge በመባል ይታወቃል። ስለዚህ ምላሹ ፎልስ ነው ማለት ነው። ኦኬ አሁን ደግሞ ፓርት 3 the matching questions. the instruction is match the appropriate explanations under column A with the respective terms under the column B ይላል። ስለዚህ በኤ በኩል ያሉትን ከቢ በኩል ጋር ማች እናደርጋለን ማለት ነው። 18ኛ ጥያቄ restriction or lack of ability to do something ይላል። restriction or lack of ability to do something ይሄ the functional construct ማለት ነው። therefore the answer is disability C ነው ማለት ነው። disability ማለት አንድን ተግባር ከማድረግ መገደብ lack of ability to perform a given task which is called disability. 19ኛ ጥያቄ a disadvantage for an individual or a family by external force. okay አንድ ሰው አንድን ቦዲ ማጣት ኢምፐርመንት ይባላል። አንድን ቦዲ በማጣቱ አንድን ተግባር ማከናወን ማድረግ ያለመቻል ዲሴቢሊቲ ይባላል። አንድን ቦዲ በማጣት ኦኬ አንድን ተግባር ማከናወን ባለመቻል በአንድ ሶሳይቲ ውስጥ ዲስአድቫንቴጅ ማሆን ደግሞ ሃንዲካፕ ይባላል ማለት ነው። therefore a disadvantage is handicap. the answer is B. 20ኛ ጥያቄ an attempt to reduce or eliminate a disability. this is intervention. okay E ነው ማለት ነው። አንድን impairment አንድን disability ለመቀነስ መሞከር ኦኬ eliminate ለማድረግ መሞከር intervention በመባል ይታወቃል ማለት ነው። 21ኛ ጥያቄ specially designed education to meet the unique needs of exceptional children at a natural setting. ይሄ ማለት this is inclusion G ነው ማለት ነው። ምክንያቱም የእያንዳንዱን የህፃን ልጅ ፍላጎት ለማርካት ለማሟላት ስፔሻሊ ዲዛይን የተደረገ የኤጁኬሽን ስርዓት አትዌር at a natural setting ህፃኑ በተወለደበት አካባቢ እንድማር የተዘጋጀ የኤጁኬሽን ስርዓት inclusion or inclusive education ይባላል ማለት ነው። therefore the answer is G. 22ኛ ጥያቄ placing and educating children with disabilities in a separate school. ልዩ ድጋፍ የሚሹ ህፃናትን ወይም የአካል ጉዳት ያለባቸውን ህፃናት ለማስተማር በተለየ ኢንቫይሮንመንት ላይ ኦኬ ከሶሳይቲው ለይተን ሴግሪጌትድ በሆነ ኢንቫይሮንመንት ማስተማር የአፕሮች ሴግሪጌሽን ይባላል ማለት ነው። the answer is D ምክንያቱም at a separate school ስለተባለ ማለት ነው። በተለየ ትምህርት ቤት በተለየ ተቋማት ውስጥ ኤጁኬሽን መስጠት ሴግሪጌሽን ይባላል ማለት ነው። ኦኬ በዚህኛው ስራ አሁንም ሌላ የማቺንግ ኩዌስችኖችን እንሰራለን። ኢንስትራክሽኑ ምንድነው ማለት match the types of specific learning disabilities under column A with their appropriate explanations under column B ይላል። እኚህ ጥያቄዎች የወጡት ከታይፕስ ኦፍ ስፔሲፊክ ለርኒንግ ዲሴቢሊቲ ውስጥ ናቸው ማለት ነው። 23ኛ ጥያቄ አውዲተሪ ፕሮሰሲንግ ዲስኦርደር ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? አንድ ሳውንድ በጆሮ አልፎ ወደ ብሬን ሲሄድ ያን ሳውንድ ብሬን ኢንተርፕሬት ማድረግ ያለመቻል። ስለዚህ የዚህ ጥያቄ ምላሽ ሲ ነው ማለት ነው። a disorder that affects the interpretation of all sounds coming into the brain. therefore the answer is C. 24ኛ ጥያቄ ዲስግራፊያ ማለት ደግሞ የራይቲንግ ዲሴቢሊቲ ነው ማለት ነው። therefore a disability that affects a person handwriting ability and fine motor skill. the answer is F. 25ኛ ጥያቄ ዳይስሌክሲያ ማለት ደግሞ reading disability ነው። a disability that affects reading and related language based processing skill. therefore the answer is E. okay 26ኛ ጥያቄ language processing disorder ማለት the type of auditory processing disorder ሆኖ
ስፔሲፊክ በሆኑ ኤሪያዎች ላይ ፕሮሴስ ማድረግ ያለመቻል። ዲፊካልቲ in attaching meaning to sound groups that form words, sentence or stories ነው። ስለዚህ the answer is G። 27ኛ ጥያቄ non verbal learning disability። ይሄ ደግሞ አንድ ሰው non verbally በቦዲ ላንጉዌጅ መማር ያለመቻል ማለት ነው። የዚህ ጥያቄ ምላሽ ሊሆን የሚችለው this one, a discrepancy between verbal skills and weaker motor, visual spatial and social skill የሚለው ነው ማለት ነው። ስለዚህ the answer is B። okay 29ኛ ጥያቄ ዲስካልኩሊያ ማለት it is the mathematical disability ነው። therefore the answer is D። ምክንያቱም disability that affects a person's ability to understand a number and learn mathematics። 29ኛ ጥያቄ visual perceptual or visual motor deficit። ይሄ ደግሞ በአይን የምናየውን ነገር ኮፒ ማድረግ ያለመቻል okay disability ነው። therefore the answer is it is a disorder that affects the understanding of information that a person sees or the ability to draw a copy. therefore the answer is A ማለት ነው። በዚህ አይነት መንገድ ጥያቄዎችን መስራት ትችላላችሁ። okay part 4 multiple choice items. the instruction is choose the correct answer from the given alternatives and write the letter of your choice in the space provided on the answer sheet ይላል። 30ኛ ጥያቄ ይሄ ምርጫ ነው ማለት ነው። hearing impairment can be determined by one of the following symptoms. hearing impairmentን determine ለማድረግ አንዱ ምልክት ሊሆን ይችላል ይላል። የመጀመሪያው A complaints about earache፣ B frequent infection of the ear፣ C articulation problem፣ D tendency to repeat verbal message፣ E none ይላል። ስለዚህ የዚህ ጥያቄ ምላሽ የለውም። እኚህ ሁሉ የሂሪንግ ኢምፔርመንት ምልክት ሊሆኑ ይችላሉ። እዚህ ጋር ኤክሴፕት ስለምል መልስ የለውም ማለት ነው። 31ኛ ጥያቄ the provision of total communication for children with hearing impairment involves sign language, verbal communication, lip reading፣ D all ይላል። therefore the answer is all። ምክንያቱም total communication የሚባለው በሳይን ላንጉዌጅም ሊሆን ይችላል፣ ቨርባል ኮሚኒኬሽን ሊሆን ይችላል። ምክንያቱም እዚህ ጋር ሂሪንግ ኢምፔርመንት ስላለ ማለት ነው። therefore partially የሚሰሙትን ሰዎች በቨርባል ኮሚኒኬሽን መግባባት እንችላለን። ቶታል ሎስ ኦፍ ሂሪንግ ከሆነ ደግሞ በሳይን ላንጉዌጅ either or lip reading ኮሚኒኬት ማድረግ እንችላለን። therefore እኚህ ሁሉም መንገዶች ቶታል ኮሚኒኬሽንን የሚያመለክቱ ናቸው ማለት ነው። therefore the answer is D። 32ኛ ጥያቄ all are common problems exhibited by people with emotional and behavioral disorders except ይላል። የመጀመሪያው conduct disorder፣ B ላይ attention problem፣ C anxiety withdrawal፣ D motor excess ይላል። therefore ምንድነው ጥያቄ እያለለው all are common problems exhibited by people with emotional and behavioral disorder except ይላል። ስለዚህ እኚህ ሁሉ የዚህ የዲስኤቢሊቲ ካራክተሪስቲክስ ናቸው። ኤክሴፕት ሲለምል the answer is E። ምክንያቱም ሁሉም ትክክል ናቸው ማለት ነው። 33ኛ ጥያቄ which one of the following is not the characteristics of individual with learning disabilities? A hyperactive፣ B extremely attentive፣ C low self-esteem፣ D low perceptual coordination፣ E A and B ይላል። ስለዚህ የዚህ ጥያቄ ምላሽ ሊሆን የሚችለው ኤክስትሪምሊ አቴንቲቭ የሚለው ነው ማለት ነው። ምክንያቱም የኢንዲቪጁዋል ዊዝ ለርኒንግ ዲስኤቢሊቲዝ ካራክተሪስቲክስ አይደለም፣ ሌሎቹ ምልክቶቹ ሊሆኑ ይችላሉ ማለት ነው። 34ኛ ጥያቄ if there are children with motor impairment in your locality you should employ one of the following strategies. A keeping classroom accessible፣ B removing architectural barrier፣ C building ramps in place of the stairways፣ D you should do all of the following ይላል። therefore the answer is D because
ሁሉም ስትራቴጂዎች አስፈላጊ ናቸው ማለት ነው። ኦኬ 35ኛ ጥያቄ which one of the following categories of mental retardation needs consistent monitoring in a very well structured environment ይላል። እዚህ ጋር ሜንታል ሪታርዴሽን የሚለውን ወርድ ባንጠቀመው ጥሩ ነው። ምክንያቱም we can use here intellectual limitation ማለት ይቻላል ማለት ነው። ለማንኛውም ምርጫዎቹን እንይ። ኤ ላይ mild mentally retarded፣ ቢ severely mentally retarded፣ ዲ moderately mentally retarded፣ ዲ profoundly mentally retarded ይላል። the answer should be ዲ ምክንያቱም በጣም structured በሆነ መንገድ ላይፍ ሳፖርት ነው ማለት ነው የምንሰጣቸው profoundly mentally retarded ሲሆኑ ማለት ነው። በጣም አስቸጋሪ የሆነ ዲሴቢሊቲ ስለሆነ። ኦኬ 36ኛ ጥያቄ in relation to the intervention program of the deaf which one is not appropriate to be taken by family ይላል። A encourage the child to know his surroundings፣ B overprotection፣ C developing positive attitude toward the child፣ D developing and adopting instructional materials፣ E none of the above ይላል። ስለዚህ in relation to intervention of the deaf okay this is not good attempt okay ምንድነው ምለው ኦቨር ፕሮቴክሽን ይላል። ይህን በደንብ እንድታውቁልኝ ፈልጋለሁ። ለየትኛውም ዲሴቢሊቲ ታይፕ ወላጆችም ይሁኑ መምህራን ኦቨር ፕሮቴክሽን ኢዝ ኖት ጉድ ኦኬ ኦቨር ፕሮቴክሽን ማለት ሰራውንዲንጋቸውን በራሳቸው ወጥተው እንዲገቡ ኢንዲፔንደንት እንዲሆኑ ማድረግ ነው እንጂ ኦቨር ፕሮቴክት ካደረግን ሌላ ችግር ስለሚያመጣ this one is not good attempt, therefore it is not appropriate way to be taken is overprotection. 37ኛ ጥያቄ which one of the following factors should not be taken into consideration to understand the needs of children with disabilities okay የአንድን ህፃን ልጅ ዲሴቢሊቲን ሪስፖንድ ለማድረግ አንደርስታንድ ለማድረግ ከሚከተሉት ፋክተሮች የትኞቹ ኢምፖርታንት አይደሉም ይላል። የመጀመሪያው visibility of the child's disability፣ ሁለተኛ the age of the onset of the disability okay disability የመጣበት ጊዜ ይላል። the third one severity level of disability ይላል okay የሴቨሪቲው መጠን የዲሴቢሊቲው ክብደቱ መጠን ይላል። ሶስተኛ none of the above ይላል። therefore the answer should be none of the above okay all the problems here listed are important ምክንያቱም visibility of disability በጣም ወሳኝነት አለው okay psychologically socially challenge ያመጣል። the age of the onset is again very important things to be considered. the severity level is also very important thing considered. therefore all are important but not ስለምል ከዚህ ጋር ነን ነው ማለት ነው መልሱ። 38ኛ ጥያቄ the deviant development of comprehension and the use of spoken, written or symbolic system is called A language disorder, B memory disorder, C attention disorder, D conduct disorder ይላል። therefore the answer is language disorder okay the other are different from these things spoken, written, symbolic system ማለት የላንጉዌጅ ዲስኦርደር ታይፖች ናቸው ማለት ነው። በዚህ ላይ የሚፈጠር ዲሴቢሊቲ ላንጉዌጅ ዲስኦርደር ይባላል። question number 39 ይሄ ኬዝ ነው። ሙሉ is a blind grade 6 student. Due to the attitude of other people, she lacks the opportunity to participate in different school activities. This is termed as ይላል። ሙሉ ብላይንድ የሆነች ተማሪ ናት። ከዚህ የተነሳ በትምህርት ቤት ውስጥ በብዙ ኦፖርቹኒቲዎች እንዳትሳተፍ ሶሳይቲው ወይም የትምህርት ቤቱ ማህበረሰብ ይገድባታል። ይሄ ምንድነው ይላል። therefore ይሄ ምንድነው ሊሆን የሚችለው ሃንዲካፕ ነው ማለት ነው። ምክንያቱም a disadvantage okay resulting from impairment or disability is called handicap። ብላይንድ መሆኗ ኢምፔርመንት ነው። ብላይንድ ከመሆኗ የተነሳ ማየት ያለመቻሏ ኦኬ ዲሴቢሊቲ ሊሆን ይችላል። ሙሉ ከጥቅም ከኦፖርቹኒቲ መገለሏ ሃንዲካፕ ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። question number 40 visual impairment can affect all except ይላል። visual impairment ከኛ ውስጥ የትኛውን ዴቨሎፕመንት አፌክት ያደርጋል ይላል። a cognitive development፣ b social development፣ C emotional development፣ D physical development፣ E none of the above ይላል።
The answer is E ምክንያቱም visual impairment ከዚህ ውስጥ ሁሉንም affect ያደርጋል ማለት ነው። Therefore except ስለምል the answer is none. Question number 41. The education of gifted and talented students include A. Acceleration, B. Enrichment, C. Challenging, D. All, E. none ይላል። Therefore gifted and talented የሆኑ ህፃናት በእንደዚህ አይነት መንገድ መማር ይችላሉ። Acceleration is very important. Enrichment is again important. And challenging is very important for gifted and talented children. Therefore the answer is D ነው ማለት ነው። ይህ ሁሉም very important የሆኑ ሜካኒዝሞች ናቸው ማለት ነው። Question number 42. A disease causing pain and swelling in one or more joints of the body is referred to as A. amputation, B. hemophilia, C. arthritis, D. allergies, E. none ይላል። The answer is arthritis. Okay. Question number 43. Impairment is a physical construct whereas disability is ይላል። true false ላይ እንደዚህ አይነት ጥያቄዎችን አይታችኋል። Impairment a physical construct ነው whereas disability is ይላል። disability ከምን ጋር የሚገናኝ ነው? It is a functional construct ነው ማለት ነው። Okay. 42ኛ ጥያቄ all need extra support and assistance except ይላል። A. learners with disabilities, B. gifted and talented children, C. children from deprived background, D. children who are underweight ይላል። ስለዚህ except ስለምን the answer is E። ከዚህ ውስጥ ሁሉም የተሰጡን ኦፕሽኖች ልዩ ድጋፍ የሚሹ ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ ምላሻችን E ነው ማለት ነው። ኦኬ ከዚህ በመቀጠል ሾርት አንሰር ጥያቄዎችን እንሰራለን። ፓርት 5 ሾርት አንሰር ይላል ኢንስትራክሽኑ። አንደኛ ጥያቄ ሊስት አት ሊስት 4 ኮዝ ፎር ቫልነራቢሊቲስ ኢን ዩር ሎካሊቲስ ይላል። ይህን በብዙ አይነት መንገድ መጻፍ ትችላላችሁ። ቫልነራቢሊቲስ ተጋላጭነትን ሊያመጡ የሚችሉ ኮዞችን ይላል መጻፍ ትችላላችሁ ማለት ነው። ኦኬ this is a simple question. በአስተያየት ቦክስ ላይ እንድትጽፉልኝ እፈልጋለሁ። ቀላል ጥያቄዎች ናቸው። ኦኬ ሁለተኛ ጥያቄ complete the following table by most appropriate language or terms that are more appropriate to interact with people ይላል። እዚህ ጋር ሊስት የተደረጉ ተርሞች ወይም ወርዶች ኢንአፕሮፕሪየት የሆኑ ናቸው። ከአካል ጉዳተኞች ጋር ከሰው ጋር ኢንተራክት ስታደርጉ የኛን ምላሽ አፕሮፕሪየት ፎርሙን ትጽፋላችሁ ማለት ነው። ለምሳሌ handicapped ይላል። instead of saying handicapped you can say okay people with disabilities ማለት ትችላላችሁ። okay the second one retarded ይላል። instead of saying retarded you can say a person with intellectual limitation, a child with intellectual limitation እያላችሁ people first language መጠቀም ትችላላችሁ። ኦኬ ህፃናትን ቀድመን እንጠራለን፣ ሰውየውን ቀድመን እንጠራለን፣ then የዲሴቢሊቲውን ስም መጥራት ትችላላችሁ ማለት ነው። gifted children okay this itself is not appropriate to say. you can say okay advanced learners ማለት ትችላላችሁ። ኦኬ ሌላ uneducated ከማለት ደግሞ a child lacking formal education, a person lacks formal education እያላችሁ ማውራት ትችላላችሁ ማለት ነው። old people ከማለት ደግሞ ኦኬ senior people, elderly people እያላችሁ ማውራት ትችላላችሁ። ኦኬ birth defect ከማለት a child okay disabled since birth, a person disabled since birth እያላችሁ ብታወሩት የተሻለ ነው ማለት ነው። therefore wheelchair bound ከማለት a child who use wheelchair, a person who use wheelchair እያልን more appropriate speech ማውራት እንችላለን ማለት ነው። ኦኬ ሌላኛው የሾርት አንሰር ጥያቄ እዚህ ጋር what should be the handicapness in the following cases under the following table ይላል። እዚህ ጋር impairment ተሰጥቷቸዋል፣ then disability ተሰጥቷቸዋል። እናንተ handicapness ነው የምትጽፉት ማለት ነው። ኦኬ ለምሳሌ የመጀመሪያው የimpairment አይነት deformed inner ear, the problem is within inner ear ነው። ከዚህ የተነሳ ሊመጣ የሚችል ዲሴቢሊቲ ምንድነው? አንድ ሰው ኢነር ኢር ላይ ፕሮብሌም ካለ መስማት ያለ መቻል ኦኬ inability to hear or understand verbal communication ይሄ
መስማት ያለመቻል ምንድነው ዲስኤቢሊቲው ይሆናል ማለት ነው። ዲፎርምድ ኢነር ኢር መሆኑ ደግሞ ኢምፔርመንት ነው። because impairment is any loss, any abnormality of a body. Okay, this body may be physiological, anatomical or psychological. Okay, structure and function ላይ ችግር ሲያጋጥም ኢምፔርመንት እንላለን ብለናል አይደለም። therefore ከዚህ የተነሳ ምን አይነት ሃንዲካፕ ሊያጋጥመው ይችላል ለፐርሰኑ ካላችሁ okay ትምህርት ቤት እንዳይገባ መከልከል፣ እንዳይቀጠር ማድረግ፣ ኦኬ በሶሳይቲ ውስጥ በተለያዩ አይነት ነገሮች ውስጥ እንዳይሳተፍ ማድረግ እና የመሳሰሉት ሃንዲካፕ ይሆናሉ ማለት ነው። እዚህ ጋር መጻፍ ትችላላችሁ። the other impairment is paralyzed muscle. paralyzed የሆነ muscle impairment ነው። ከዚህ የተነሳ ምን አይነት ዲስኤቢሊቲ ሊመጡ ይችላሉ? disability is difficulty in walking, inability to use one's hand is a disability. ከዚህ የተነሳ ደግሞ ትምህርት ቤት አሁንም መግባት ቢከለከል አንድ ህፃን ልጅ ምክንያቱም ፓራላይዝድ የሆነ መስል አለበት ተብሎ ኢንቫይሮንመንቱ ምቹ አይደለም ተብሎ እንዳይገባ ቢከለከል okay making a given person disadvantaged is called handicapped. therefore handicapedness-ን እዚህ ጋር ትጽፋላችሁ ማለት ነው። በጣም ቀላል የሆኑ ጥያቄዎች ናቸው። በዚህ አይነት መንገድ ከቻፕተር 1 የሚመጡ ጥያቄዎችን መመለስ ትችላላችሁ። ይሄን አሰ ሞዴል መጠቀም ትችላላችሁ ማለት ነው። ኦኬ ስለተከታተላችሁኝ በጣም አመሰግናለሁ። ቸር ያገናኘን።